Канмалли кун Чӑваш Енре пурӑнакан 65 пин ытла ҫын йӗлтӗр сырса сывлӑхне ҫирӗплетрӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2019 ӑмӑртӑва Шупашкарсем тӗп хулари аэропорт ҫывӑхӗнче пухӑнчӗҫ. Старта ватти те, вӗтти те тухрӗ. 13 пин ҫын ытла. Старт пуҫланман, анчах кунта тӑма вырӑн та ҫук. Ҫанталӑкӗ те шӑп та шай йӗлтӗрпе ярӑнмаллискер, лӑпкӑ та кӑмӑллӑ. Спорт уявӗ влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансене, тӗрлӗ предприяти тата организацисенче ӗҫлекенсене, шкул ҫулне ҫитмен ачасене, шкулта вӗренекенсене, студентсене, ветерансене тата спортсменсене пӗр ҫӗре пуҫтарчӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем кашниех хӑйӗн дистанцине ӑнӑҫлӑ чупса тухма тӑрӑшрӗ. Пурӑнатпӑр ҫакӑнта юнашар. Ҫавӑнпа кашни ҫулах килетпӗр йӗлтӗрпе чупма. Сывӑ пулма бассейна ҫӳретпӗр. Вот йӗлтӗрпе скандинавский ходьба тоже. Трасса лайӑх. В общем, малтанах ҫав тери ҫӑмӑл пулчӗ. Кунталла килнӗ чухне кунашкал тӑвалла кӑштах анчах. Ну, ничего, нормально, лайӑх. Хӑваласа ҫитес килет, конечно, внучкӑпа пӗрле. Внучка вот Финиша килнӗ чухне хытӑ чупрӗ вара. Вот тепӗр внучка тоже килчӗ. Мала тухакансемпе пӗрлех уява килнӗ чи ҫамрӑк йӗлтӗрҫӗпе чи аслине те палӑртрӗҫ. 90 ҫула ҫывхаракан Пимен Петров спорт уявне ҫулсерен пӗрре сиктермесӗр хутшӑнать. Кӑҫал та вӑл финиша савӑк кӑмӑлпа чупса тухрӗ. Шӑнмасӑр те пӗр-пӗрне те чирлемен. 89 ҫул пӗр таблетка та, пӗр укол принимать туман. Я вот постоянно вот ҫав честь Карело-Финской войны ҫак лыжипе явӑнма тухатӑп. Кашни хӗлле кунта Шупашкартах пурӑнатӑп. И ҫак лыжине вара эп килес ҫул каллех тухасшӑн-ха. Трассӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хак пачӗ. Пурне те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынӑшӑн тав турӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене яланхилле хисеп хучӗсемпе, тӗрлӗ парнесемпе чысларӗҫ. Тепӗр тесен йӗлтӗр сырса килнисенчен кашниех парнеллӗ пулчӗ. Килне пурте савӑк кӑмӑлпа саланчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев.